popularizada. Primero un discurso collata, recatoria. Bueno, después va a ver, ¿verdad? No le cae solo, ¿verdad? Más de la cosa no está... No, pero de repente... Está por un lado, ya vamos a llegar. Claro, güey. Cuando voy a ir hasta hacer los parques. ¿Hay que ir a la hora? A ver, ¿cómo se va a ver? Cara, onde está aqui, vá? Eu estou para aqui, saio. Hã? Eu estou da cidade. Sim, já não, eu estou saio. Aqui eu não sei o número de corta, velho. Hã? Eu estou do sol, sabe o que vai ligar?